Jotono dipor kaham, belai khe uanama singsa tei lachima singsa kok. Haino hai Tripura People Foundation o kaisa complaint sokpaijak kha. Dhalai district Rosiabari khopjak Boalkhali Chandidas Para ni Borno Mala Tripura, buini dophani borok bai kharwi Hyderabad state o tabuk phaijak. Borok bahai khe khwnakha, tao phano chwng location romwi manya kho, hai phano chwng location jotoni thani bini Aadhaar card, bini photo hai khe jotono forward khaijak. Bini chwlani mung hwnkhe Bahadur Tripura ni bihik Bornomala Tripura, bwsa 6-7 bosor kajak. Tini bini bihik bwsaino yakarwi tini tamo uansukma, tini mokol bai nukgo, khunjur bai khwna, norok tini tangyo Tiprasa rok bai tongna nang. Tini chwng ereng ereng tini romo koita, o koyek dino koita case norok jodi ani video no nai tongkhe norok nukna koita chwng o bai khe problem no solve khlai rikha. Norok lachina rwngmani. Tini sabno swngwi obo hai khe wngna nangkha. Bwsa tongo, bwsai tongo tini, nukhung kaham khe choli tongo tini. Tamno swrwngwi tini buini dophani borok bai contact khlai Agartala ni simi call khlai lai, bahai khe oro satjon bwrwi rok wansa bai phaima kha. Ang tini swngnai, o Tiprajwk dopha rokno, norok tamo wngbai kha, norok social media ereng ereng nugwi tongo, khwnagwi tongo, chwng sawi no tongo Tripura People Foundation ni bwkhak twi. Tini norok sitwtwi nutwtwi tini obo hai khe Bangalore tamo rangchak di tong aswk kharwi bihik bwsa yakarwi jotono kharwi phainai. Bangalore o rang man. Tini Bangalore phaibainai, illegal babe tonglainai, kaisani bihik no kaisa lanai, kaisani bihik bai kaisa chwla tonglainai, obo hai khe kwbangma jwngjal chini thani tongwi phainai. Chwng bai ta manjak di aiji. Lachina rwngmani norok tini obo hai khe bini phataro haste o Tripura ang chwng sak sak no Tripura ni borok hinwi chwng tini porichoi rwnani lachio bini phataro haste o. O bwrwi rokni bagwi, o buini dophani bai kwrwngno chini ang sasni sai ang dukhu no hai se.